Ini catnya, Pak. Ada lagi yang mau ditambahkan? Sudah cukup, itu saya dulu. Sekalian kuasnya, Pak. Ada yang kecil, ada yang sedang, dan ada yang besar. Oh iya, beli kuas. Satu aja yang paling besar. Roll dan bak catnya juga, Pak. Oke, oke. Kita juga ada isolasi kertasnya, Pak. Bolehlah satu. Sekalian kerannya Pak untuk mengalas lantai supaya tidak kotor. Sekalian roll extensionnya, Pak. Kapinya juga, Pak. Sekalian ini, Pak. Sekalian ini, Pak. Oke, oke. Saya beli semuanya. Bisa bayar pakai debit? Bisa. Oh, di sini sangat lengkap ya. Saya kira hanya di toko sebelah. Ternyata di toko cat Citra Warna juga sangat lengkap ya.